Assalamualaikum, Abiya. Saya ingin bertanya, sering terjadi di Blang Padang. Saat adzan maghrib, ribuan orang, ribuan? Ya. Pai lé Blang Padang nyan, droe hana kutupat, pai lé. Sagoe watèe aja. Toe-toe lambang tsunami nyan. Ya, preh tsunami lom dah. Di Blang Padang saat adzan maghrib ribuan orang masih, apa ya? Ada di sana. Yang saya ingin bertanya, jika ramé yang tidak salat, apakah yang kelola dan pihak pemerintah akan berdosa? Insya Allah, pasti berdosa. Jika tidak dibubarkan, insya Allah akan segera datang malapetaka. Karena membiarkan kemaksiatan yang nyata. Man ra'a mungkara nyan hana pat geuthée. Kalau seandainya taneuk tertibkan, hana payah taklét pih kadang. Nyan inan bak lapangan nyan tasediakan tempat untuk seumayang. Bagi ureuëng nyang halangan keu seumayang, dai tanyoe meunoe lom hana tadong pih, ya. Memang ureuëng kan, ijak beuet ngat jeuet mita alasan. Watée geubeudôh ureuëng ramé-ramé, hai na kita peugah-peugah, peue-peue lé. Peue hana lé gambaran sapeue, hana lé atoran sapeue bak geutanyoe. Malée geutanyoe keunan jamé-jamé ijak keunoe Aceh nyoe. Na ureuëng-ureuëng laén nyang geujak ngieng nanggroe geutanyoe. Kok bisa ureuëng teungoh-teungoh maghrib inan geuduek-duek inan ateueh honda keureuhah-keureuhi. Hana lagée-lagée hi, hana lé agama. Artinya ka kon lé Islam sajan geuh. Geujaweueb lé ureuëng nyang tatanyong nyan, nan teuh geujaweueb patah kalam. Abiya, na tajak tatanyong. Tajak tabubarkan. Putra iseuôt, kamoe musafir. Kamoe teungoh meujamak seumayang, jamak kasar, kamoe that treuk seumayang. Talakée KTP, ipeugah tuwoe iba. Nyoe lagée meunoe susah sih. Yang bisa menertibkan ini siapa? Hanya pemerintah. Pemerintah 15 minit sigohlom azan, tuh. Ubena ra, tuh. Tupoh ha, pemerintah kota. Teukeudi hana dijalankan, dibiarkan, dosa bersama. Mai tanyoe na salah deuh, tanyoe masyarakat, tanyoe hana hak arogan. Lam Quran ka lheueh geupeugah, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hana jiulok-ulok deh. Ha, tajak geutanyoe tiap tu, ya, main hakim sendiri, hana idin. Nyang ipeugah-peugah jangan main hakim sendiri nyan kan aturan nyang kana lam nanggroe, aturan Quran, bèk barang-barang gaho. Na pemerintah. Pemerintah nyoe bèk geupeugagal, bèk geupeulegalkan ata-ata nyang salah. Islam, agama berjalan sikureueng 70% dalam jaroe pemerintah. Nyang ka jeuet geutitip agama nyoe bak pemerintah. Agama, agama bersama. Tetapi untuk jalannya agama, pemerintah yang bisa menjalankan. Dubna yang bisa pemerintah. 70% kekuatan pemerintah punya syaukah. Na tentara geuh nyan. Na polisi geuh. Hai minah, timbak saboh, bèk bak ulèe bak aki. Ya wong u. Hah? Oh, mami ka. Nyan seupôt singoh hai ya. Asai ka seupôt polisi dang-dang na. Pura-pura rôk-rôk dia kau. Kira-kira jam 4.05 ka jiwé-wé. Ha. Teuka toe-toe ngon ureueng, kokang-kokang udeb. Ya wong. Na pahala keu polisi nyan, dub. Dub na pahala keu nyan. Gét nyan telah menjalankan aturan Allah. Khalifah. Tugas menegakkan keadilan. Ipeugah pemerintah hanjeuet meunan-meunan nyan. Pane jeuet barang-barang kaho, nyan kan hak kamoe. Ipeugah nyan hak kamoe. Awak teucok beurah sakét, bak pemerintah lé lakée. Hana kutu'oh lé keu donya nyoe. Hireuen dong. Nyang beutôi kiban lé. Stres teuh. Nyan kayém that kupike mangat kuduek-duek ngon peuté awai Keumala ngon Ibulo. Nyan hana masalah awaknyan. Indra punya uroe nyoe hiburan. Nah, kuduek nan kudeungoe peugah haba bangai nan ka bereh. Meutateubiet pih beu teuh. Pakon nyang kubée buet geutanyoe bosan, siapa pun bosan. Nyoe ureuëng nyang teumanyong nyoe. Nyoe nyang teumanyong nyoe. Nyoe nyang ka sép tige ngon jeuet geutanyoe. Meunyo na keuputosan malam nyoe kuyue teuh, teungoh beungoh hana teuca geuh, teungoh beungoh teuh. Teukadi meunyo idrop, hana peue-peue idrop atawa peubuet keubaikan. Tapi nyan hanjeuet teungku barang-barang kau. Meunyo dub noe ramé tanyoe nyoe awak kupi nanggroe nyoe awak beuet nyoe ataupun nyang beuet-beuet peulaén. Ci beudah jak tanyoe ramé-ramé keunan bak kantô. Meujai keu dub noe tajak bék tanyong-tanyong tok muphom cap tan. Bék neupuroh lôn, lôn hadroe woe. Ayo hai. Kiban cara neupakat lôn, lôn hadroe woe. Ha, meunyo teukeudi hana ilôn ka payah kucok KTP daerah nyoe. Kan iya aku, meunyo iya aku hana kupeugah. Kiban cara tapeulaku, 70% teungku bak pemerintah. Karena lé pemerintah na syaukah geuh. Na teuntra, na polisi. Kan lé agoe sigoe rôn tangieng. Uroe nyan até polisi geuwék-wék gak kontrol ureuëng hana seumayang Jumat. Han lôt teungku. Han lôt. Dong razia. Na ureuëng agam lewat teungoh keuneuk Jumat. Ho kajak? Una woe lé. Sehat kah? Hai sehat. Nyoe kawoe rumoh pajan kariwang lom seumeujid? Hai tatreuk kuriwang. Nyan beuna dokto inan. Peugah, ho keuneuk jak? Lôn nak kujak seumeujid. Peugah, sakét, peue sakét? Pungo, beuna ngon peuriksa. Singieng padu. Sabab tatreuk puléh lom. Pungo teungoh Jumat. Meunyo bit geuterapkan, peugah pemaksaan. Memang hak pemerintah geupaksa. Baroe jih watée 17 Agustus lam masa darurat, jak tueng lé teuntra u rumoh yue horeumat bendera merah putih kah? Nyan tapeugah hanjeuet paksa, ureuëng paksa kah? Pakai lap-lap. Nyoe kan dige peugah. Dai lôn peugah karena na ureuëng dai. Dan droeneuh bék na dang, bék na peugah barisan inan. Tanyoe WH kan teupeu kon. Nyang hak menjalankan nyan WH. Tapi óh watée geujak WH, kadang-kadang ureuëng hai beudé. Sakét that teungku di tangieng media ureuëng geujak tham buet maksiet nyang geujak peugah bék meunoe-meunoe aneuk meutuwah. Bala nyoe geujok lé Allah urusan kah. Na keunong bala ma kah? Nyan ikheun soe nyang han sakét até. Nang keujeuet hék lé ureuëng peumeurintah nyoe hék geuh. Igat nyan pih teunak reuweuh até geuh. Hai geusaba. Tetapi meunyo ngon jalur pemerintah pasti akan bisa. Ngon tingkat geusurati mantong selesai. Geusurati nyan meunyo teukeudi geusurati ju ureuëng jaga nyan, nyan pihak pengelola. Han kaya teungku tamita péng ngon buet salah. Artinya tabiarkan ureuëng salah, tanyoe hana salah. Pihak pengelola na geuseumayang, bahkan jamaah lom. Tapi na ureuëng laén nyang peubuet salah. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat. Orang yang meredakan orang berbuat maksiat, orang yang menyediakan tempat untuk orang berbuat maksiat, maka orang itu juga bermaksiat. Oh, tak minta dosa pre mai deh. Ha, tajilah peugét pendekatan. 70% bak pemerintah. 15% nunggu bak teungku-teungku, bak ureuëng peugah huköm. 15% lagée bak ulama. Nang ka jeuet bék peusalah ulama. Jeuet neupeusalah kamoe, minah awak kah, keudua awak lôn. Nyo kan? Ha, meunyo lôn singoh beungoh wali kota inoe, singoh beungoh kupeutertib. Nyoe kan ancaman. Oh, na ureuëng hana setuju. Ubena dinah nyang hana setuju, kupinah pangku. Nyoe kan kampanye biet-biet. Nang ka jeuet hai piléh ku. Mengganggu kira. Meutegas geutanyoe. Hai tatanggung jaweueb ngon Allah Taala deungon rayeuk resiko. Oh, pura-pura. Adak barangkaban hebat han hebat geutanyoe ngon Allah Taala. Ngon peraturan Allah Taala han hebat. 15% bak ulama, 70 bak teungku, bak pemerintah, 15 bak ulama. 15% bak ulama nyan igat nyan teuh, bak HUDA, MPU. Huköm kan ka lheueh geupeugah, aturan kan ka lheueh, seulebaran kan ka lheueh geujok. Kiban huköm meunoe-meunoe deh, ka lheueh geujok bak pemerintah, lé pemerintah geubaca. Tanyoe masyarakat. Nyang deungoe seubahagian, nyang ramé hana deungoe. Nyan lé tadeungoe salah muphom lah. Nyan tawoe deh, tawoe inoe teudawa lom. Tapi nyang kudeungoe keu bah Nabi Abu Kalam meunan. Tiga deungoe, masa ireumpok beda. Pakon, unyueng tah na sabat. Até pih hana timang. Nyoe teungoh kupeugah nyoe ilôn, droen tinggai na ho laén, nyan peue nyang kupeugah hana thèe. Meunan lah kira-kira. Semoga ke depan ada perhatian dan ada cara untuk geutanyoe buat perubahan. Watée geukheun man ra'a mungkara, watée geukheun man ra'a, orang yang melihat, falyughayyir, ubahlah kejahatan menjadi kebaikan. Kon jak teut geuyue ubah. Geuyue ubah kiban cara? Na cara. Meunyoe untuk laén na goe cara. Peugah jalan hana jeuet meunoe jeuet meudeh. Pakon tangieng hana. Meunyoe ramé-ramé teungku tapeugah-peugah, insya Allah Taala. Tapeugah-peugah, kan peugah-peugah tau, tasarankan, ramé-ramé tajak tameureumpok. Nyoe ureuëng tan ureuëng beuet. Ureuëng kan teungoh bacut-bacut nyoe na peutanyaan ka lheueh tajaweueb. Meunyoe salah lôn jaweueb, na tanyong bak ureuëng laén. Nyoe én ukuran nyoe teumantang, tapakat ureuëng laén tajak musyawarah, insya Allah, seupôt singoh na jawaban. Insya Allah. Bèk teugabong ngon Allah. إن الله وملائكته يصلون على